Гьадале доб ахги, ахикь гъутӀбиги, арал дол къоязул къисматги кечӀги. Камилаб рокьиялъ хӀухь бахъараб бакӀ, хӀайранал лахӀзатаз лъалкӀ тарал хурдул. Ахираб заманаялъ киса-кибего гӀадин, нилъер республикалдаги гӀемер бицуна ахихъанлъиялде, хурухъанлъиялде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ва кьолеб бугилан. Амма хӀакъикъат батӀайисеб буго. ГӀемер ратиларо жакъа колхозал, совхозал жидерго ракьал, ахал гӀезарулел, хурзал рикьулел. Рекьулезеги ах гӀезабулезеги пачалихъалдасан щолеб жо гӀемер гьечӀо. Цо-цо кӀудиял хъулухъазда ругел нухмалъулез бицунелъухъ гӀенеккараб мехалъ, дида ракӀалде ккола нилъер цебе ахихъанлъи, хурухъанлъи киданиги букӀинчӀеб гӀадин. Нилъер умумузул аслияб хӀалтӀиго эб гурищ магӀарухъ ва лъарагӀлъиялда букӀараб? Жакъа магӀарухъ нагагьги батиларо генул, гӀечул, багӀлидал, куракул ва гьел гурел цогидалги гъутӀби рагьтӀа чӀечӀеб хъизан. Араб гӀасруялъул ункъоабилел соназ нилъер районалъул ГьоцӀалъ ва Харахьи участкабазда гӀезабураб пихъил консервал къватӀисел пачалихъалдецин битӀулаан. Гьанжейин абуни, гьенир рукӀарал консервазул заводал тӀубан къан гьечӀониги, хӀалтӀилел гьечӀо. Гьенир хӀалтӀилел рукӀарал 400-500 хӀалтӀухъанги хӀалтӀиги гьечӀого, жиде-жидее батӀи-батӀияб хӀалтӀи балагьулел яги хӀалтӀиго гьечӀого рокъо-рокъор хутӀана. Гьединабго ахӀвал-хӀал буго гӀемерисел гьел заводал рукӀарал бакӀаздаги. 2012 абилеб соналъ мугӀрузул ракьазул хӀакъалъулъ бахъараб закон-къануналда бихьизабулеб букӀана магӀарухъ ахихъанлъиялде, хурухъанлъиялде бергьун кутакалда кӀвар кьезе бугилан. Амма гьелъулги иш добго хурив, добго мусаян абухъего ккана. Бихьулеб буго, жакъа ахихъан вукӀа, хурухъан вукӀа яги гӀи-боцӀи гӀезабулев вукӀа, гьесдехун бербалагьи вукӀине кколеб даражалда гьечӀолъи. ТӀад араб захӀматалда ва бихьараб къоялда рекъараб мухь щвечӀониги, Аллагьас гьарзаго кьураб нигӀмат турун хун гӀодобе базе ккечӀого букӀиналъе гӀоло, цехал, заводал ран мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабулеб гьечӀолъи. Жакъа гьаб передача гӀуцӀиялъул мурад кколаро кинабго квеш бугилан каки. ТӀокӀалъ гьеб иш битӀизабизе нухал, ресал гьечӀилан абулеб. Гьеб битӀизабизеги, нухал ратизеги гьеб иш тӀаде кколезухъеги тун, нижеда ракӀалде ккана, ах гӀезабичӀониги, жидерго азбаралда гъветӀ чӀезе бокьаразе, байбихьулезе кумекалъе букӀине, кин гъотӀода хадуб хъулухъ гьабизе кколебилан абураб суалгун. ГьоцӀалъ росулъа 50-дасаги цӀикӀкӀун соназ гъотӀое хъулухъ гьабулев вугев Шагьидул Къасумида гьикъизе. Кин бижараб дур ахалдехун рокьи? ГьитӀинаб къоялъа нахъе инсуда цадахъ ахикьги хуруйги гьедин хӀалтӀилев вукӀарав чи вуго хадуб. Дир армиялде иналде колхозалда 5 соналъул стаж батана, дир армиялде иниде хӀалтӀун. Колхоз бугеб мехалъ. ГьетӀаса нахъе ах-хуралде гъолъи рокьи бачӀана хадир, гъолде рокьи бана хадир. Ах-хуралде. Сундасан дур гьаб гощинаб магӀишат, хур-ах, сундасан, щиб хӀалтӀудасан квербан байбихьараб? Сундасан, дир гьадинаб цо кӀудияб ахги гьадин, сал жани гьабураб дожо гьечӀо гьанже, гьале гьаб ах буго хадир ани, гьанже исана квер бан мун ицаб чӀезе. Гьал гъутӀби руго гьал, дора Краснодаралъа рачӀарал гъутӀби руго гьал. Гьал руго каририковый гъутӀби. Гьал чӀола 2 метраги гьоркьо тун чӀолел гъутӀби руго гьал. Цинги азул цо точно дида азул гъоб дица гьанже исана тӀоцебе чӀолел ругел жал руго гьеца ал. Дова цо телевизоралда жалдасан ХӀажимураца балагьун, цинги азул цо гьадинаб рохти букӀунеб буго эхеде, гьанже гьале гьал чӀорал гьадин гӀодоре далараб. ГӀебе-гӀебеде араб гъой тӀалъу букӀунеб гьечӀо, тӀагӀичги букӀунеб буго цинги лъикӀаб гьадин гьал гъутӀутӀа. Гьанже 2 метралда чӀолилал инал гьедин чӀарал жал руго. Гьазул дида гьанже цо чӀей гурони, азул точно азул хӀалги лъаларо. Точно дида ал щибун гъодин бихьизабулеб бугелъидал, щибун кӀуризе кколареги лъаларо дида гъо цо цере нилъего гъутӀби дожон гурони. Къасум, нижеда лъалаха мун росулъ гӀумру гьабун доваго вукӀарав чи вукӀин, хъизан-лъималги дораго, мунгоги дова. Гьанив вахъунагун, щиб захӀмалъи бихьараб, щиб къварилъи гьазулгун дандчӀван? Гьанив вахъиналъул бигьалъийищ дуе ккараб? Дие доб цо заман араб маха, уже 50 сонги бан, Дица жан вугеб мехалъ, аб ахуралде цо рокьи букӀиналъ, дир дора рокъор рукӀана наял. Доздаги вуссун вукӀун, дова тӀокӀаб батӀи хӀалтӀиги гьабичӀогон, цо даб цо черхалъе, цо тиригърилъи черхалъул букӀинчӀо. Ва дие къварагӀунеб букӀана, цо дагьадаб хӀалтӀи бича, хьвади. Цинги гъоб кинавго чиясе лъикӀаб буго гъодин. Ахуралде руссин, кваквадизе, гӀиси-бикӀинаб жинда цо къо бихьулареб хӀалтӀи гьабизе, гъодин дов жо. Эмаха, дир пикри ккана гьанзеги гьанив вахъани, гьанив дир гьанже салам низам гектаран сират лъугьани, гъутӀби чӀезе бегьулеб. Гьанив пайда босулеб дуца? Щиб пайда дуе алдасан? Дица гьабсагӀат жани алдаса гьанжего байбихьун мугьа чӀезе гъутӀби. Цинги алдаса пайда бачӀинаха цо щуго-анлъго соналде хочӀо инчӀун хутӀарав чияс. Цинги гьабсагӀат гьаб гъветӀ чӀанани, алъ чан соналсан пихъ кьолеб? Гьалъ исанаго гьаб чӀараб соналъго, гьале гьанже гьаб гӀекӀ, гьале гьанже гьаб жо буго гӀечо гӀекӀ, гьале, гьале, тӀадалъул гӀеч букӀуналда. Аб щибун лъалебин абун, цо гъоре цӀалулеб маха хасиюталде практика ккараб маха цо главный агроном вачӀана гъое нижер лъималда данде. Гьанже гъол лъимал гӀисина чай рукӀана, 11 класс лъугьарал. Дун кӀиго-лъабго лъималги ругел, гьаниб бегайлъун хӀалтӀулев вукӀарав гъове арав чи, цӀикӀкӀарав чи вукӀинайищ гъозда данде. Гьанже вахъайилаха нужер щуцци вахъунел, гьанже дитӀаса мустахӀикъав чи гьечӀин, инице вахъине йиган дун вахъана гъо хасиюталда. Ва букӀана гъутӀудаса тӀамахги гӀодове гъараб. Цинги гьицӀал гӀечо ах букӀана гъо. Гьанже гъо агрономас. Амма дихъе гъо жо кьолеб букӀана гъо кӀуризе. ГъветӀ кӀурийила, гьаб гъветӀила кӀурийинав. Дица абуна, асда цин-цебе дуца кӀурийин гъобинав. Ва гъо цо преподаватель вукӀана нижер цо жугьутӀав. ЦӀакъ гъосулги диги данде кколаро, гъосулги диги вообще дужабун. Гьанже гъо теориялъе лъикӀав вукӀинчӀо дун. Практикаялъе дица гъозул чи вахӀазе толаро. Гьанже эмаха гьабуна дожойила. Дуца кӀурин синавна дица, кӀурана гъос. Майла гьанже дуца жиндир ашикай ритӀизаринавна гъос. Гьадин кьерачун гъо лъималгиха дожоги. Эмаха босана дица гъосухъа кӀутӀлахъги ас тун букӀана. Гьаб гӀакье гъветӀ кӀурулеб маха гьадин цоцазда лъулъадизарулел, гьаб цоцазда цураб маха. Гьадинаб жо толаро гъветӀ кӀурулеб маха. Гъо гьоросда лъулъадизарун дожавулев вукӀуна. Гъодинаб жо тана гъос. Цинги гъос цинги цо изан батӀи-батӀи жо танаха гъос, цо дидаго бицин жо жо. Босана дица гъос гъо кӀутӀлахъги кӀурана, ол гӀодоерана, гьаб щибила рехулевинав гъос гъоб лъулъадилев. Гьадин букӀараб гъоб гӀакьер, гьадин лъулъадулев гӀакьер толарин гьаниб ругъун лъугьуни. Цинги бегьуларин гъоб тезейин абун. ГӀодове гъобги рехана, гьесие дожалги гьаруна, гьанже ахиралда ав нас гъоба гъоб букӀана гьадинаб, гьаб рохти, гьаб рохти гьадин бахара. КӀигӀалкьида гьаб рохти бугеб гъветӀ букӀана гъо. Гьанже гъоб гъветӀ нахъе гъоб бекьунеха, гьаб цо рахъалда трактор кьабун. Гъо трактор кьабураб кӀалаб букӀана гьадинаб жоялъул хъахӀлъи. Лъугьун гъоба тӀаса тӀезабураб дожо букӀана. Гъода щибила гьабилебин абуна гъос дида. Вопрос кьуна гъос. Гъода щибила гьабилебин. Дица абуна гъосда исана жибго телин, исанаги урожайный сонин. Гьанже гъов виххана. Урожайный сон сундасайила дуда лъалебин абуна. Дица гъосда цебе гьадин гъов гӀакьер ккуна, гьанже гьал жал рукӀуна пуцӀултӀа тӀад гьадин гӀеч бижулеб гӀекӀ урожайный соналъ. Дица бихьизабуна гъосда гьаб гӀекӀ бихьулеб гущин дуда инебги. Эмаха гъосул тӀокӀаб кӀалъазе ватичӀо, гьаб тӀадеялъул къотӀилин гъоб урожай гьечӀеб соналъ. Гъоб гӀатӀилинан гьебги абуна дица гъосда. Эмаха гьеб цо гъос дие гьагъадин гьагъаб чиясда данде къеркьаниги ункъила гурин лъечӀо дие гьев жугьутӀас. Гьанже гьагъа ункъил вукӀана дица цӀарун лъугӀизегӀан. ТӀокӀаб хисизеги гьавичӀо. ГьавичӀо. Гьанже гьеле гьединаб жо буго гьелъул. Гьаб гъветӀ чӀолагун щиб жо хӀисабалде босе кколеб, кьолбохъе щвалайизе кколеб, яги жиндиего тӀадехунги гъотӀохъе ТӀоцебе гьагъаб гвандинижан гьагъаб гъветӀ лъелелде, гъолъул букӀуна центральный корень букӀуна, гьаниб бакьулъ гӀодобе букӀуна гъолъул гьадинаб халатаб корень. Гъо къотӀизе ккола. Гъо къотӀизе ккола. Цо дагьаб гьадин, цо дагьадин къокъ жо толха данзе. Гъо щай къотӀулеб? Нилъеца гъветӀ къоба ракьулъ гьадин лъураб маха. Алъул кьибиги гъветӀги гъоб тани хъугъуларо гъоб гӀодоб. Эвгьа гъоб къотӀула нахъе, аб хъугъун букӀине гъоб гӀодоб, гъоб кьабал гьадин гӀодоцун букӀин. Гъоб къотӀула нахъе. Гьанже дуца гъоб гванду бахъулеб механи къватӀибе рагьаб ракь. Гьаб ракь баларо тӀоцебесеб гъоб лъугьа-ботӀе тӀаде. Гьале гьаниса гьаб ракь бала. Гьаб. Гъоб ахадабги ракьудаса гьаб кьалбазе хӀалтӀизе бигьа букӀуна гьаб ракьудаса. Гьаб бала кьибил бацизегӀан. Гьеб мехалъ абцоги бегьула тӀаде хъвазе, ва гъоркьа дина хӀорги гьабулалъи, хӀор гьабизе ккола гъотӀокь. Гьедин дожавлаха аб. Гьалаха аб, цӀияб посадка чӀараб мехалъ аб, лъагӀалида жаниб бищун дагьалдасан щуго нуханиги лъалъазе ккола. ЛъагӀалида жаниб. Щиб-щиб? Щуго-анлъго нуханиги лъалъазе. Ну, балагьи, нилъедаго лъалахо. Ракъдала сонги, цинги цӀадал гьечӀеб сонги, цинги гъветӀ гӀакъдалъулел нилъеда лъалахо. ГъветӀ гьаб лъалъазе бегьулайилан абула, гъоб сундаса? ТӀегь гъоб хӀалигъуналъул. Гъоб тӀегь, гъветӀ хӀалигъараб мехалъ гъоб тӀегь кколаро. Гъоб гӀодове гъуналъул гъоб тӀегь. Гъолъ абулеб жо буго. Ахбазан лъалъала, гьанже, ихдал гьанже битӀараб бицани, нилъер совхозалъ лъалъала гъоб. Ихдал, нилъер агрономас Расул МухӀаммадица жуги ихдалги лъалъазабула гъоб. ГӀекӀ тӀегьалде лъалъала гъоб, тӀегьалде гъоб лъалъараб мехалъ, тӀегьазе 15 къоялъ кватӀула гъветӀ. Гъо хехго тӀегьачӀун рукӀине лъалъала гъоб ихдал. Цинги, гьан ккананиги сундаса абуниги цӀунизе гӀадин. Хо цо кватӀун тӀегьани, цӀоро ккечӀогон борчӀилинаха, кигӀан кватӀизабизе кӀванагӀан лъикӀаб буго гъо тӀегьазе. Нилъер холарищха хехго квачги бачӀун, гьале гъоркьисеги ахвазан хвана нилъер. Цинги дожо хвана, ани букӀана ахвазан. Кинал лъимал тӀубазе ахвазан букӀана, дида лъаларо ани щун гъо хутӀарали, дуниялда квачара ани дожо. Гьанже гъо ахвазан цинги, тӀокӀа лъалъаларо ахвазан. Ахвазан лъалъала ракьа къалеб мехалъ. ПучӀнада ракьа къалеб мехалъ лъалъала ахвазан, тӀокӀа ахвазан лъалъазе бегьуларо бащизан. Гъо лъалъани турула ахвазан. Гьеле порядок букӀуна ахвазалъул. Хаду ахвазан битӀун бахъараб мехалъги лъалъала гъоб, гъоб гӀекӀ бащулеб заман букӀуна август моцӀалде. Август моцӀалда бащула гӀекӀ. Август моцӀалда бегьула гъветӀ бацӀцӀине. Август моцӀалда бегьула гӀекӀ лъезе. 15-абилеб августалдаса 15-абилеб сентябралде щвезегӀан гӀекӀ лъезе бегьула. Питомниказда, яги дур рагьтӀа бугони гьадинаб гъветӀ, дуе бокьани батӀияб культура гӀезабизе гъолда гӀекӀ лъола. Гьеле гьединаб закон буго гьалъул. Гьаб ахвазаналъулги, гӀечолъулги, гьаб хурма, аб цо мокьролги жоги гъутӀбузул хаслъиги щибниги, хадуб уход гьабизе ккеги цогидалдаги. Косточкаяб жалазул цохӀого гӀадин бачӀун. Семечкаялъулги щибниги дожо гьечӀоха, цо кӀуролъги букӀунаха гъозул дожо. Цинги кӀурулеб мехалъги чи жанисан, чи жанив хӀалтӀизе, гъо пихъ жо бакӀарулеб жавулеб мехалъ, бетӀизе хӀалтӀизе бегьулеб куцалъ кӀурула гъветӀ. Гьанже гьадав дир вацасул сагӀатил дова буго гьедин кӀурара гъутӀби. Дожо абун. Гьаб жанив чи хӀалтӀулаго, чиясда хъвалеб жо букӀине бегьуларо гъотӀол. Гьедин кӀурула, гьадинаб доб, нилъер букӀунари кӀудияб доб тепси гъадаро гӀадин букӀине ккола гъветӀ. Гъадаро. Гьадин. Эхедин. Эхедин инеги биччазе бегьуларо гъветӀ. ЧӀор гьади гьанже гьаб чӀор, гьаб чӀор, санайил, гьанже дихъин тӀамин нуца. Гьаб чӀор гьечӀи гьадин, лъабго бутӀа абун гьанже цо бутӀа гьадин тӀаса рехула чӀори, къотӀула. Алъул магӀна буго гьагъ гъветӀ гӀокӀое хӀалтӀизе. Гьадин къотӀун бачани гьагъ гъветӀ, формировать гьабун гъветӀ. Бачани, алъул цинги хекко урожай кьола. ГӀокӀое хӀалтӀизабула гъветӀ. Росдалъи биччачӀогон, гӀокӀое хӀалтӀизабула. ГӀекӀинабулеб жо буго нилъее гъоб урожай кьолеб жо. Оха. Гъолъие хӀалтӀизабула гъветӀ. Гьеле гьеб порядок буго алъул. Дожо. Къасум, чан сон бугеб дур гьаб гъветӀ хералда хадуб хъулухъ гьабулевги, гьалдехун рокьи баралдасан кигӀан мех бугеб дур? ГӀурми алтӀайни буго дир. ТӀолабго алтӀа тӀад чӀунха. Дир гьетӀа анина тезе бегьула. Дун колхоз-совхозалдаса кивениги инчӀо дун хӀалтӀила. Кивениги кьурарав чи гуро дун. Колхоз, совхоз. Гьемаха, гъолтӀаса хадув цӀализеги ун, февралалъ 6 сон бараб хана дун цӀализе, 2 соналъ ва цӀализеги цӀалун, цинги гьемаха гьетӀаса нахъе 30 соналъ бегайлъабуна дица. 30 соналъ. Ахалги чӀана, гъутӀбиги зужана кинабго, 30 соналъ бегайлъабуна, гьелдаса пенсиялдеги ана. Хадур ккун, гьединал хӀалтӀаби гьаризе бачӀунеб, гӀун бачӀунеб поколениялъе бугонаниги, ха, гьанчи алдарали ругел дагьал ригь бачарал гӀадамазе щиб гӀакълу кьелеб дуца? Хурахалда хадуб худабизе. Хурах, нилъер, гьале, нилъер цо кӀудиял ракьал рукӀунарелъидал. Гьесина бакӀазда гьаб хур, ах, нилъеца хӀалтӀи гьабун, гьаб нилъер къватӀибехун гьабулеб хӀалтӀи холеб жо букӀунаро гьаб. ЛъикӀал хӀакимзаби, лъикӀал цинги хъулухъалда ругел чагӀи, рада бакъани тӀала, жодого рагьтӀа, гъветӀ букӀа, щиб жо букӀа, дол чагӀаца цебе гьанже дида лъаларо. Гьанже щиб букӀунеб? Гьадаб секретарь райкомалги, секретарьзабиги, цӀер гӀадин дида лъала хӀалтӀи рукӀараб. Дов чи Каримула, исполком кӀан мунагьчунатаги жинди Каримула. 95 сон барав чи, 95 сон барав чи, дида дов хванадо МухӀаммад вукӀана, досул дурц. Дов хванадо мунагьчурат. Дов ракьазул дов жалъул чи вукӀинчӀи МухӀаммадин абун. Дов лъикӀав дома вукӀана, дир дов хванаха, дов бакъи, дов цо канализация гьабулагун тӀаде цо Волга машинищ досде тӀаде бачӀараб гьалеха, Аллагьасухъ хъвайиха гъоб. Дов жон дов. Дос бицана дида. Я дов Каримула, известный чи гьечӀищха дов? Мунагьчуриматаги жинди, кутакаб чиха. Гье, дова лъаратӀа хӀалтӀараб, бечӀда хӀалтӀарав. Гье, 95 сон барав чи картошка бухъизе унила дове хуриве. 95 сон барав чи картошка бухъизе. Гьанже я дова хъулухъалда вугеб мехалги гьабуна туларев садаве. КъватӀире кканиги доз жодого памяталъе гъутӀби чӀарацин рукӀа хӀакимзабаца. Кире кканиги хӀалтӀаби гьабура, гъоб хӀалтӀи буго нилъер чихалъе полезный жо. Ха, полезный, дуе къваригӀун батичӀониги, магӀишат къваригӀун батичӀониги, черхалъе къваригӀуна гури. Ого, полезный жо. Гъолъ цинги хури ахир кьабулеб хӀалтӀуца къватӀи гьабулеб хӀалтӀи холаро. Радалги гьабизе бегьула гьаб. БакъанитӀа хӀалтӀуса щвараб мехалги гьабизе бегьула гьаб. ГьитӀинаб бакӀалда бокьараб гьабизе бегьулеб жо букӀуна аху. Аб буго гӀадамасул ракӀ гъолеб жо. Гьанчи ахиралдаги бокьилан, район цоязехун, росу цоязехун, дур рахъалдасан гьари пожеланиелан абухъего. Бищунго цӀакъаб жо гьарилан дица цоцазда гьоркьор гӀолохъабиги. Цоцазе ургъиги бикьун, цоцазе дужуги гьабун, чӀахӀиязухъ гӀинги тӀамун, цинги чӀахӀиязул гӀакълуги букӀуна, гӀисинатӀаса щуго нуха цӀикӀкӀараб. Гьалалъухъги балагьун, вацал гӀадин, дин-исламалдаги руссун, цинги гьедин вугони, бищунго цӀакъаб жо гӀолохъабазе гьадаб мажгитги динги. Гьадаб жо гьабулел чагӀаца дов наркотикалги рухӀуларо, довги цӀаларо, квешаб къваригӀарабщинаб жо хӀарикатаб къадараб жо гӀадамазеги гьабуларо. Ах-хур гӀезеги гьабула, хӀалтӀудеги руссуна. Цинги гьадаб къватӀиса хӀукуматаца гьанир риччалеб бугещина, гьадаб хващина жалтӀаги божун, гьадаб жоги гьарун, гьадаб террористалин абули, гьадаб чагӀатӀаги божун, хващина жоги гьабичӀого, нилъерго умумузул хутӀарал гӀадамал иззагӀан руго, гъозул цинги гӀакълуялда, гъозул букӀараб, цебе гъоз гьабулеб букӀараб жоялда рукӀани, гьеле гьеб бокьина дие. Эбел-лъималги киналго, эбел-лъимал гӀадин, росо бугони, эбел-лъимал, районго, Дагъистанго рукӀа, цохӀо нация гӀадин. ЦохӀо нация буго Дагъистан. Щибизе? Лъаралила, лезгиялила, щивали кидалинаго. ЛъикӀалги, квешалги чагӀи магӀарулазда гьоркьоги руго, лъаразда гьоркьоги руго, цогидалъуги руго. Киназего гӀакълуги кьун, киназего дожуги гьабун, берцинго рукӀаралъи буго дуниялалда тӀад ругегӀан заманаялъ. Нилъее питнаги, рагъалги, цо-цо гьоркьо дожуги, гьеб жо нилъее хӀажатаб жо гури. Хасго нилъеда чагӀазе. ЦохӀо жакъасеб передачаялда бицун лъугӀуларо, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиеги хуруеги гьабулеб хъулухъ ва хӀалтӀи. Нижеда ракӀалда буго хадуб ккунги, нужее сундул хӀакъалъулъ бицине ва лъазе бокьилевали нижехъе хъванани. Ниж хӀадур руго нужер мурадал тӀуразе. Гьалдалъун Къасумиеги гьесул хъизан-лъималазеги гьаб передача гӀуцӀизе кумек, квербакъи гьабуралъухъ ракӀ-ракӀалъулаб баркалаги кьун, нижеца гьаб передача лъугӀизе толеб буго. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀиги.